A tuma un desishon antisipando kambionan di lei i mi ta aploudí esaki i ta pa e motibu ei mi mester trese dilanti. Minister di Hustisia Andin a proponé i e desishon a kai ku lo oumentá kastigonan di delitonan kontra abuso di menor drástikamente. 12 aña a wòrdu subí pa 16 aña, a triplifiká algun otro kastigo ku tabata 2 aña a bira 6 aña, a redoblá un otro kastigo ku tabata 4 aña pa 8 aña. Esaki ta signifiká tambe ku mas kasonan lo por bai over na detenshon preventivo, ku normalmente ta mas kompliká, i ademas a ahustá tambe areglo di verjaringstermijn. Nos sa ku tin un verjaringstermijn despues di tantu tempu, bo no por persiguí un akusado. Esaki tambe ta pasa pa pasado pa evitá derecho pa persiguí delitonan ku ta kaduká. Pues den kaso aki e lo no kaduká mas e verjaringstermijn aki tambe. Si bo kometé un delito i despues di tantu aña nan a bin konstatá i por prueba, ainda lo bo ta wòrdu persiguí. Tur esakinan mientras ta traha riba kastigonan mínimo ku parlamento. Pues banda di tur e oumentonan aki ku ya kaba a haña un aprobashon djabièrnè último di ministerraad, parlamento tambe ta trahando riba oumento di kastigo mínimo i e desishonnan aki lo tin ku bai awor aki Raad van Advies pa kana su trayekto pa pronto lo yega parlamento pa por wòrdu ankrá den un lei, so nos sa ku huesnan ta traha ku lokual lei ta preskribí i na momento ei durante di aña aki nos lo mira e kambionan aki. Un palabra di pabien sigur na minister di Hustisia ku a presentá esaki, un palabra di pabien na ministerraad ku a tuma e desishon korekto pa ku oumento di añanan di kastigo aki i mas ku sigur por konta ku e sosten di parlamento den esaki. Loke nos ta keda kuestioná si karta hañá den e bohota di Dowers ku a wòrdu menospresiá. Dowers no a hasi nada riba esaki i nos a perkurá den trámitenan ku nos ta andando huntu ku e karta aki pa asina por a haña kaba e oido. Mientras tanto, Dowers a duna un tal Patricia Dowers si 300.000 florin na kontraktnan di abogado. Mi ta laga esaki pa prensa mes puntra Dowers ariba dje i si e no kontestá, lo mi bin detayadamente riba 300.000 florin aki den un próksimo konferensia di prensa.